Minyak kuning telurnya enak, setengah matang. What's up guys, kembali lagi di channel YouTube Andika Widiarto. Di video kali ini saya akan mukbang mie ayam geprek, Indomie ayam geprek 3 bungkus dan 2 telur mata sapi. Oke guys, ini mie nya pedas sekali kayaknya nih. Udah dam. Dan ini saya tambahkan kerupuk. Oke guys, nih minyak dan telur. Oke guys, sebelum kita mulai, kita berdoa dulu. Amin. Saya minum dulu sedikit. Yang udah makan ayo tambah lagi, yang belum makan ayo sini makan sama-sama, ambil makanan kalian. Ayo teman-teman, ayo makan bareng. Ini juga kerupuknya. Kita coba minyak. Nih, suapan pertama untuk kalian guys. Nih. Memang mie ayam geprek bukan main guys. Pedasnya mantap. Mie ayam geprek. Kerupuknya kita coba telurnya. Kuning telurnya. Pedasnya masuk ke tenggorokan. Oke guys, jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya.
sapinya setengah matang guys. Lihat, nih, lihat nggak? Nih, udah masuk sapinya. Kita ambil kuningnya, kuning telurnya, enak, setengah matang. Mantap guys. Enak sekali setengah matangnya, pas. Iya. Pedas guys, sambil. Oke guys, jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya.
Oke guys, jangan lupa subscribe dan tekan loncengnya. Oke guys, kita bersihin dulu. Oke guys, sebelum video ini ditutup, jangan lupa subscribe, like, share ke teman-temannya, dan komen di bawah video apa lagi yang saya harus buat, dan mukbang apa lagi yang enak menurut kalian. Ayo teman-teman, komen di bawah. Terima kasih sudah menonton, tunggu video selanjutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.